na pa. Yan, ta naglilinis na. Oh, ikaw na. Ito masarap, oh. Ito masarap, oh. Mataba. Tsaka yan. Ha? Eh, paano mamayang hapon? Ito pa masarap, oh. Kunin mo yung lagayan. Malinis ko yan. Ito pa mataba, oh. Basta, bayad. Mataba. Apat na piraso lang. Buhay pa. Ayaw pa hawak. Kunin mo na, be.